ASMR から学ぶ英語。Just say the word, and I could give you a nice demonstration. Say the word とは、望みを言うという意味のイディオムですが、通常は Just say the word and I'll help you のように、相手に対して要望を言うように促す際に用いられることが多い表現となっています。Just say the word, and I could give you a nice demonstration. You are the only one that made my heart skip a beat. Heart skips a beat は、直訳すると、心臓が一拍飛ばしたとなりますが、驚きや感動、恋愛感情などによって心動かされること、動揺することを意味します。日本語では、胸が高鳴るの他に、胸がドキドキする、ドキッとすると翻訳できます。また、他の箇所で出てくる You take my breath away. は、直訳では、あなたは私の息を奪い去るとなりますが、実際は、私は息もできないほどあなたに夢中という意味になります。Take someone's breath away で、驚きや感動、恋愛感情などによって息を飲む状態にさせる、息ができないほど夢中にさせるという意味になります。You are the only one that made my heart skip a beat. I was very, very off the mark, wasn't I? I had my guard up for no reason at all. For no reason とは、どういうわけか、理由もなくという意味で、今回のように For no reason at all となる場合も多いです。また、 Off the mark とは、見当違い、的外れという意味のイディオムで、Have someone's guard up Keep someone's guard up は、いずれもガードが固い、警戒しているという意味の表現になります。I was very, very off the mark, wasn't I? I had my guard up for no reason at